la media korte atum aphan chorolo. Alanglitum vang pen dak nelitum Karbi Honghari amei apharman lapen dak local lo ho, ta Pasalangso, laso area arat apharman media athengno isi chini kaningjeji kachesik dolo. Kechengsi abangke atumi dik tarik 10, laso chiklo angbong Tapat along ahoi adui alam pen chetengkheng dolo. Chetengkheng ajoine pen ke inut Urwel Timung pu inut a-Karbi ariso apran dam nanglo. Laso apran kedam nangkok ajoine ke dak ahoi adui, dak ketonte kachi-e alam pen ajoine si chitum pradut lason akam ajam nangdokoklo. Lasi laso ajoine pensi alangli ke apran amui dam nanglo. Lasi alangli Urwel Timung apran kedam nangkok ajoine abangke alangliphan ningduk chebilo. Lapen ke alangli hem asangho atum along atum ningduk chepaklangdunlo. Alangli ke la Karbi Anglong ahoi adui kacheraikomji pusi laso katengkheng, laso katengkheng alongsi apran kedam nanglo pusi alangli ke isi inut lo ho, Sohit pu anong abang alangli long nangpo. Pen ke ilitum dak Karbi Anglong jasemet pen ke Meghalaya pen ahoi along non la ansi tarik 10 dere lason incident kachetong long kali. Tum ha kedamtang ningkan isi hini aphrang ha Mukroh along same inut Bidesi Lekthe pu forest asai kam keklem abang alangli same laso ahoi adui alam pensi apran dam nanglo. Si laso thasi non aphrang same lason apran kedam nang lason kachetengkheng dobom pulote labangke ilitum ahoi adui kedo arat atum akesung katora kuponbompo. Lasi ilitum laso aputhak ke kamatha kaparsik nangji alam penang lo, kamuthi kaparsik nangji alam penang lo. Jasemet pen abangke dak labangso ahoi adui along charvo chihuri kechok chetheng kachi-ap kachipithi avedet nangji, kaike apharman avedet nangji pulote dak abangke jasemet pen abangke political initiative abangsi dorkar lo. Political initiative pulote dak abangke jasemet pen abangke sorkar kacharivoi atum, dak council kachari atum, Assam government kachari atum, kadokave lahai a-step, mesen mesen a-step enponsi Meghalaya government pen chevai chingsai pen kaike aphan same laso kacharvo laso ahoi adui ketonte abangke avedet nangji aphan keklempon ke akenangsot lo. Lalo, lasi, laso thasi ahoi adui poti pulote pu Meghalaya pen ahoi adui anchot kali, pu la Nagaon district dak jasemet pen abangke Punjab abothar pen cherong laso athak penang ahoi adui along ketonte kachi-e chilisai, kacharvo isai son dokok. Lasi laso ahoi adui abangke ilitum jakong kedo atum, power along kedo atum, kachari kacharong atum abangke kacheraikom nangji abangke akenangsot. Cheraikom pensi ilitum la rat der abangke lason kedamtang Tapat along kepu nang lason athak akesung pen pejok nangji. Lalo, lasi dak rat atum ke ahoi adui kedo atum jasemet pen abangke dak pupu arat atum lahai ahoi adui alam ajoine pen kachebohong kachihuri ke donangbomlo, laso thasi dobomji. Matune ke thinanglo, matune ke renghuso nanglo, matune ke ekebare itum pradut sitame kedo nanglo. Lasi labangke rat atum ke lasonsi phonangbomji, tame jasemet pen abangke laso solution, laso solution kevan nangji, pate laso ahoi adui alam pen ingsamri ingsamjin pen dothek nangji pulote ladak abangke jasemet pen abangke political initiative abangsi dorkar. Lake sorkar atum si labangke jasemet pen laso arpu kedolo. Sorkar atum si laso abangke matha parsik pensi laso athak kasiksak, laso athak kacharvo chebohong kachipithi abangke klibunji. Ahoi adui si thirthip thang kasiksak pin, thang ketonte si pin, ahoi adui plardaklo pulote laso athak kepho nangbom abangke ansi jut thekji. Lalo, lasi dak abangke itum non ke tapat pu alam si thanlo, mo ke hapu ha Umvang, ha Umrukuti ta ho pura Nagaon ahoi pen sitame lason thakthak se ahut pen ahut alam kachethur do dolo, chetonte dolo. Lasi lahai ajo anu sitame lason hasi Karbi Anglong kodak kodak mala ahoi chetonte kachi-e chekengke de man abangke, hala ke lason a-situation nangdobomji. Lasi lahai kadokave angton a-situation kapikliji pen pulote, jakong kedo power ke, arat kachari atum si, jaseper abangke kachari kachalom along kedo atum si, jaseper abangke arpulo, laso arpu deng pen, dengpon pensi, kadokave la ahoi do kepekeng akam abangke, kodak kopi kosonsi kachingvai si kachoi ma, keklam si kachoi ma, alangtum si lake matha parsi pon nangpo. Lalo. Ane soro abangke lahelo, je non kedamtang ha Mukro, non ansi ke dak tapat, lasonsi ilitum ilitum ke apran amoi dambomlo, thi nangbomlo, lahai pupu ahoi kedo arat angbong ketengkheng pensi. Lasi laso apran kedam nangbom, ha kecheng Mukro along pen sitame dolo, apran non taparlo. Lasi jaseper ilitum kamatha Karbi Anglong Hari amei ahin pen kamatha teng pulote, labangke hala kepocheng, hala bile sere the ke, kethi kejang lang ahut. Laso itum honi kanti pedam redet apot ke non aphi tapat along sitame kepho nangma, baro son hasi pho nangbomji angring ason do. Lasi ilitum la Karbi Honghari along ateng pen, ilitum Karbi anim ateng pen, honi kanti kepedam abang kenangsot pusi nelitum mathalo. Lasi laso honi kanti pedamlo pulote, lason thak apran amoi, kethi kejang lang abangke ingtonji mene pu ta ilitum kamatha, kabisas do. Lasi non kedam kevangjilang lason kethi kejang kavede nangji pulote, ilitum la honi kanti ren sitame mathasi, honi kanti kepedamji akam sitame ilitum klemponsi keme. Lalo. Ane soro abangke lahelo, ilitum rat atum, ane sita pat along koson abangke, bisar alam hadak sok kerot, pupu ahoi dolo hedi dokok, laso hedi along sok kerot pu alam basi ketengkheng dolo. Amarang ke lasonsi ilitum mo la ketiki kanghoi ahoi along pulote, lason ahoi dui, ketonte pen ajok mane ke, kheti miti cheklem pen, chorot longle, chorim chobi longle pulote, alangtum sitame laso ke, ningkan ase kecho kejun longji avarsai si kadore detpo. Lasi lason pulote itum Karbi arat, Karbi akhei si, ansi kesung kepho thuji alam si nangleroklo. Lasi puthot neli choniri thule thot, kachari anghoi ke along kedo atum abangphu atum aphan, je lason thakthak akot, incident, future, mane aphrang kevangji ahut, kepho phajaji aphan abangke, jasemet kamatha parsik pensi, la ahoi adui pekeng pame. Ahoi adui lahelo pu patini pame pen, mo ta ahoi adui kachekap long adeji, labangso step abang ke-en pame abangsi kemeji pusi, nelitum Karbi Anglong Amei pen sitame nangmathadun, nelitum akar-i ke la. Lalo. Munghet jong ta, ko alangli ta, ni ex EM, alangli ta ningje ponlo penang alam abangke. Alam abangke adui ahoi alam lo, lasi nelitum dak Baithalangso Municipal Board arlo ta, laso adui ahoi kethir klungkle ajoine amat penang an problem dolo. Tax amokha le puna nelitum Municipal Board pen ta lapu apart, Dolongpara apart abang nelitum penang siksak do kerung kerek pusita nelitum kelongle la ta isonlo lapen la prohahon ahin pen ta nelitum aphan isi pu kusua pen ta ahut pen ahut vangpo. Latum ta penang alam kaningje tekang abang chokche chere ti le bridge tangte nangpari pusi latum pupu. Lasi laso aputhak abangke prapjin pen nelitum aphan ta laso solution van pen, prapjin pen permission ya aphansi nelihin pen ta choningri ponlo. Lasi nelihin pen lamthe pon chot.